Ehón beca beci maiyafuain ókkol uçí goi, añára Rohingya hotár mazé uçí hoó de eriya. Te uçí baade bas kiyá ítarare maiyafuain únore biya de zamai loiyóre, tora en goijjón de, en goijjón de, tora dase, añí dase, endilla zanottún ar muhabbot gorí, tora añí dase, endilla goijjón de, on goijjón de, tuli loi zagói ahérator mazé. Bail di diyóre. Tuli loi gele maiyafua íba hóraf udda gom buzí no farer. Buijjó né hotá? Yián sóhi de gair sóhi buzí no farer. Bas kiyá mod hár. Maiyafua íbare dase solla di loi giyé goi. Tuli loi zaiyóre dase maiyafua íbare biya der. Baf bafor ijazot sára. Hoddin baade deké de íte mod há, íte suila, ítattú tiya foicá nai. Hoiyé de beki mesa hotá. Egana uci sára, mane baf ma sára asé. Illa dure zai fali zaiyóre asé, biya cádi goródde asé. Toi tará tará razi robbot óile, tará tará afosor maze razi robbot óiyore ze neka goródde táke, neka naki mukammel bábe óibo naki no óibo. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام مؤسس منبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sar, tar masalar hulasa óiye de. Ehón beca beci maiyafuain ókkol uçí goi, añára Rohingya hotár mazé uçí hoó de eriya. Te uçí baade bas kiyá ítarare maiyafuain únore biya de zamai loiyóre garjiyanor, ma bafor ejazot sára. Te endilla neka yián jaiz óibo né? Añí onorar muúntu añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé awwalan mufta bi koul hísafe, saiyó abar. Masala khilafiya, bahase hoódde ki, oli ulamar ejazot sára maiyafua zodi mutamayyiza óiye de óile, íba zodi buzuwala óiye de óile, khér udda cór forok gorí faredde óile, halal udda haram forok gorí faredde óile, e maiyafua íba, buzuwala maiyafua íbaye nize zamaire nize ektiyar gorí biya gorí faribó, oli ulamar zorurot no óibo, bas ahle elome en hoiyé. Bas ke hoódde ki, honodin jaiz no óibo. Garjiyanor ejazot sára, order sára. Garjiyanor beca beci tabkat ókkol asé, marahil ókkol asé. Endilla masalan, baf. Baf no tákile, bafor zagar mazé fua. Yani bái, eri cúndor bái. Bái o nai, e surotor mazé sasa. Sasa asé, garjiyan óit faribó. Buijjó né hotá? Endilla sasto bái zodi honikka no tákile, ebbe no tákile, decór sordar ziba asé íba oli ulamar boni faribó. Honikka zodi no táke de óile, ebbe decór sordar o nai, kazi ziba asé íba oli ulamar boni faribó. Tar bade ó oli ulamar sára, oli ulamar mani garjiyan. Maiyafua biya don, yián córan najaiz, bas ke hoódde ki, bilkul. Ki hadisor khilaf. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "لا نكاح إلا بولي." Sori awaz, ayat, afwan. Sori hadis. Sori wa sahih hadis. "لا نكاح إلا بولي فالنكاح باطل." Batil endilla asé. Honikka endilla oli ulamar, yani, "من تزوج، من نكح بدون ولي فنكاحه باطل، باطل، باطل." Endilla asé. "وأنكحوا الأيامى منكم." Wa ankihu lofz babe ifalottún biya gorai don, mutaaddir mana. Ar zonore biya gorai dibolla hoódde. Ma bafor mikká icára. Buijjó né hotá? Nize baze zerfua biya gorór hotá hoódde no. Ar zone zerfua ibare biya gorai dibo de. Te lehaza ayator mafhum, hadis sarahatan hadis o. Garjiyan sára endilla biya cádi jaiz nai. Bas ahle elome hoódde ki, íba zodi mutamayyiz óile neka faitto. Iín ijtihadi hotá iín. Saiye bole, masalan, biya cádi cúda óile, íba gom hóraf, halal haram sini farer. Te bas ki ikhtilaf óiye, kintu mufta bi koul hísabe jumhur ulamar nazdik garjiyan sára endilla biya cádi jaiz nai. Ehónor zobanar mazé hás goríyore e zuke morotfuainde maiyafuaindore beca beci esteglal gore. Esteglal mani buzó né? Yaáni maiyafua ibáre kusólla di giyar mazé, yaáni ferok bazir mazé félai, dúka bazir mazé félai, maiyafua ibáre búlai félai. Toré aññí en goijjóm de, en goijjóm de, toré de asé, aññí de asé, endilla zanottún aró muhábbot gorí, toré aññí de asé, endilla goijjóm de, on goijjóm de, tuli loi zagói ahérator mazé. Bail di diyóre. Tuli loi gile maiyafua ibá hóraf uddá gom buzí no farer. Buijjó né hotá? Yián sóhi de gaire sóhi buzí no farer. Baske mod hár. Maiyafua ibáre de asé sólla di loi giyé goi. Tuli loi zaiyóre de asé maiyafua ibáre biya der. Baf bafor ijazot sára. Hoddin baade deké de íte mod há, íte suila, ítattú thiañ foicá nai. Hoiyé de beki mesá hotá. Eibar zindigi zaibo hoçé. Étalla woli ulabar sára biya cádi doonnan jaiz nai buli hoiyé de. Beca beci fukahaye keram ókkol yiánor mazé ettefak. Zoruri woli ulamar hás gorí óre e zerfan uçí zargói de iín. Ítara gom hóraf, cór uddá háir ítara forok gorí no farer. Eddur demak táki de maiyafuainde. Honodin e suila gundar fas uçí no zaitoi. Etolla honíkiya zodi woli ulabar sáte biya cádi diyé de óile neka fasek. Neka en batil ói zaibogói, abar noya gorí ki gora foribo, akd gora foribo. Ar de asé, zetodin foijjonto biya gora diyé honíkiya, biya gorar baade de asé zindigi goijjé, mil milaf óiye, ín bekkún zenar mazé zaibogói. Kiyólla neka fasek. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "وللعاهر الحجر." Kiyál goijjó hotá? "وللعاهر الحجر." Yaáni, nekahe córi sára honíkiya zodi biya cádi gorí baade fua súa zindigi gorín bekkín zenar mazé zaibogói. "الولد للفراش وللعاهر الحجر." Sóhi hádis. Hétolla húlasa ki neeler, hás gorí ze maiyafuain uçí zagói, e maiyafuain unolla garjen sára, woli ulamar sára biya cádi doon yián bilkúl najayez. Hás gorí ze moulovi sáb ókkol onora 5,000 thiañ, 10,000 thiañ loiyóre endilla akd neka forai dor, onora dinor etebare háyen. Kuran hádisor hélaf ham goror, onora córiyot tola ham goror, mouloir nam di, onora mizzi hon uddá de ki ói zaibogói? Yaáni sóhi no óibo. Mizzi uddá endilla hóraf ham no goríbo. Óre biya cádi gora diya forer, zerubogga uiththé dóro, hámaha garjenore dhahaiba, bafore saiba, baf nai, mori giyé goi bái, yáto oinno zagat, bidec, bidec dóro na, bái nai né. Endilla ehón forin decor mazé duniya develop óiye, hodin sakkul welaya buli hoó, sakkul welaya. Ziyán, yaáni hagos fottoror maiddome, kuthor maiddome ekkán hagos bana, e maiyafua ibar garjen honnúa óibo. Otóba bafe ejazot dite endilla, honíkiyar ukil diyé dóro, ukil banaiyé, e ukile faribó. E bafor zagar mazé garjen boni. Te etolla buli ere saite saile surot beci asé, suhulat beci asé. Etolla añára endilla golti ham honodin no gorim. Hádisor hélaf, córiyotor hélaf, e ham ín añára no gorim. Hás gorí ulama keram ókkolottu beci huciyar táa foribó. Ei somosto ham ínor mazé thiañ foicá kissú jinis no. Allaye fet íba salaibálla buli zimma loiye Allaye. Añárattu fet íba salaibálla haram halal ín, mani forok gorí fara foribó. Ene mucár dhikka, masir dhikka, hosrat faile boiyer, fehenat faile boiyer, fecafat faile boiyer. Hás gorí moulovi sáb ókkol. Ya akhwan, wallahi, ittaqullah ya akhwan. Allah subhanahu wa ta'ala añára bekkúnore Kuran ar hádis moto amol goríbolla toufik douk. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.